Pen dale bang nangpilo, halaso abang kan ma, labangso nelitum kevanji aphan nelitum bor-iji, pen council asor akama choro par. Emen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, ilitum akinghon Doctor Tuliram Ronghang, alangli akerap kachepaduk pen, ilitum nang amonit development kan janglonglo, alangli akerap penlo. Lapen alangli along kacherapdun atin, ake EM ake ai, Lobsing Teron, alang nangcherap ponpiklo, lapen EM ake ai Ritesh Enghi nangcherap ponpiklo, ako lapen EM Amarsing Tisso, lapen EM Ophin Mathrai, ako lapen EM Taro. Prabhat Taro. Prabhat Chandra Taro, lapen akaprek kaprek EM, Boro EM, lapen do-an Team Karbi Anglong, lapen MAC atum nangcherap ponpiklo, lapen akehai ilitum akinghon, ilitum MP Horen Sing Bey sir, alangli ekai ta session aling ta vanglo, alangli ta bor-ipiklo autonomous sir alam, alangliphan choro nang, pen alangli ahut pachok nang, alangli MP keman ahut autonomous sir palong nang, hala helo nelitum ahut dengkum neli. Lapen alam ke non la saja nanglo ilitum autonomous sir kepalongji, kejodar kuri nangji apot pura lo, lasi nanglitum kadokave ta ning chibira, non ta autonomous sir palongji aphan nelitum bor-i huna kola, lasi nangkomat kuri nelo. Lasi nang apor